Pean vajalikuks sulle teatada, et raudmehed meid jälle kimbutamas käinud. Seekord tegime neile küll täiega ära, kuid sellest läksid nemad väga vihaseks. Nii algab ohverdamine. Oo Taara! Oo Taara! Võta vastu meie ohver! Võta vastu meie ohver! Väike ta ju on! Väike ta ju on! Aga sees tuleb südamest! Aga sees tuleb südamest! Ole täitsa! Ole täitsa! Aita meil seekord raudmehi võita! Aita meil seekord raudmehi võita! Ei ole aega ära surra! Ei ole aega ära surra! Hein tahab tegemist! Hein tahab tegemist! Ja varsti rukiski lõigata! Ja varsti rukiski lõigata! Kalarihol kartul võtta! Kalarihol kartul võtta! Oo Taara avita! Oo Taara avita! Tchau. Aham, viu? Tchau.